ו60 יום וששת ימים תשב עד ימי תורה ובמלאות ימי תורה לבן או לבן תביא כבש לשנתו לעולם ובן יונה אותו לחטאת אל פתח אוהל מועד אל הכהן והקריבו לפני אדוני וכיפר עליה וטהרה ממקום דמיה זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה ואם לא תמצא ידה תעשה ולקחה שתי תורים או שני בני יונה אחד לעולה ואחד לחטאת וכיפר עליה